Apar dia pania hawar long BJP MP Amar Singh to Sophan vote correct pia mai ke patapon. Jami poni phain kora ke thamani dia pani MAC constituency ang kang arlo apar dia pani ME school polling station along micro meeting amai ke patapon. Jasemet dang so mai ke patapon laki non ke bang bom Lok Sabha election karbiang long di Mahasau pen ke chetoy dun BJP MP candidate Amar Singh Tisophan vote ke hang pi lapen karbiang long di Mahasau ahbar kaching thur lapen kaching riang thek India along vote aphai ke long ke ong nai ang bong pensi isi ang deng ke palong dun jiaphan do de sang se vote hang pi lo karbiang long lapen di Mahasau along BJP Racharya song kachari long lo tupen monsam lapen kaching thur pon lolo lasian so se kaching thur pado jiaphan non ke do bom BJP sarkar long si do pen ason kaching thora bai sai ke long dun jia phan BJP phan ke ong dunga vote pen pahai dun lo nang pusi apar dio pani ME school PS along micro meeting amai padupon apar dio pani ME school PS akang pen non he chong metric asat lang along hi undu na tu pangthong ke ra troxia tu aphan archupon Bangso vote correct pia maya long Diopani VDC chairperson Elisteron P Abarem Difu Municipal Board Chairman Mohan Singh Tiso Diamond Teron Silunizan Lem Secretary Suresh Lekhe Diopani BJP Basa Peteron P Diopani Mohila Morcha President Sobita TP Kongchun Bang Diopani Mohila Morcha Kensing Teron Biren Tokbi Apar Diopani Arong Asarpen Cheng Long BJP ki Kroyara Tatum Amaya Long Chitong Dun Arnam lang pipen thorom terang Karbiang Long TV9 News. Kung palokon labangso arlo along kini promoting tiso fan boot camp pia melong enang amnya pong sundar titung thegong lo dak BDC chairperson Elisteron piarang ni penang sepatu pon lo alang li long dak ia sa presiden pendang lo enang atung sepatu pena job si ini army plan se tong lo la pen la bang so mi tong long tame kum jing ki kham pon long lo ele tum kaching hon Karbiang Long Commerce Council CM Dr. Turam Hansar alang di penang ka chaptu pena joksi bak thegong lo ele tum mangnu si dolo la bang so dolong lo penang ni pen ka tangte thegong lo sata alang li ka chaptu pena joksi la bang so dolong tai tum thegong lo long lo pini joi ti pen tum dam long lo asona taxi asona sondak JJM ta claim bom lo la pen la hemsu ta me PMAY hem ta me penang kim lo la pen asona son development ta nang claim bom lo asona taxi la urudo pen nang lo penang form ta me pilong lo la pen akerap long lo pusi rong asora ninje lo la katu be sarkar pen akerap long si rara tum ta me kini BJP afan vote people ko si chaglo la penitum theglong lo dak tome ongdung avut pensi Amar Singh Tiso icon ko Nangli lada apar di pani ha wana kumbri kana kinang sot kupilo thek konong dicela non theglong lo PMAY hem pilo ebong samya kinang dola asi PMAY hem manke kinang kim ponala la penke JJM tame tangtelang asi prabjin pen heklem ponji ke patang ponji afan nitum sampe non theglong lo posi sorkar government afan itum pupo engineer afan pusi prabjin kan kapatang ponji afan itum hukum pipo Deopani upper Deopani High School along dak awas marathon bang thongke ba thoksi awas marathon itingan pass lo tenangan ingkan aphanga bangke la so school student tam pagawe metric pass tum kawe ajo ini school tam ke pon pusi dolo ebon se pini banke matela so ingkan pena bangke somara tum kacharli ka phangin pena joksi la bang so school da kunon nehanga thek thumia son non jakol bang so school afan son te chenga son se therong lo non ole kilia tum afan la bang so somar pena joksi uthot awareness bi ponchilo usi nil tum tame mo pen somara tum han abang hutira bane tum archu kon lo lalo ya semera bangke
labang so sumaraphan itum an so se serap dun si non sorkar ben tame metric pass ho sumaraphan suri cap tatangka PG class 12 pass on 12,500 people lapena ko biejarli thuji pulante 25,000 tangka people asona taksi itum apia po tu mate itum rong ruke to tum same labang so sumaraphan itum koson si aphang ke padam thekjima ili abang utin tame responsible dolo ili tum si labang so sumaraphan responsible mag en nang ko lal